pulang pai rayo lo. Nan kaciak alun se kalua. Baa ka pulang lo. Bang. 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 Bali pulsa, Bang. Pulsa? Ya. Pulsa berapa? 10, Bang. Pulsa 10. Ya. Oke, oke. Nomornya berapa? 0822. 0822. 87. 87. 16. 16. 4069. 4069. Oke. Berapa, Bang? 7.000. Ambil aja kembalikannya, Bang. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bos. Bagaimana progres kita hari ini? Alhamdulillah, Bos, tapi nggak rame seperti kemarin, Bos. Cuma satu orang hari ini, Bos. Oh, gitu ya. Ya, karena zaman PSBB sekarang ya, Bos rencananya juga mau nutup cabang ini. Ya, bisnis kita mulai bangkrut. Ini ada sedikit pesangon. Memang tidak bisa buat untuk kamu pulang kampung, namun mungkin bisa untuk makan sehari-hari kamu. Bos pribadi minta maaf karena bos sendiri udah mulai bangkrut sekarang. Ini pesangon. Ya udah, makasih, Bos. Nasib, nasib. Inilah hidup di rantau. Susah-susah, senang. Ya, begitulah. Payah. Ndak ka bisa pulang tu, yang piti ndak cukuik. Telepon se lah mande lai. Buyuang mah. Halo, assalamualaikum, Buyuang. Waalaikumsalam, Mande. Ado apo, Yuang? Mungkin di rayo kini ko Buyuang ndak bisa pulang doh, Mande. Karano ndak cukuik piti Buyuang untuak pulang doh, Mande. Ko Buyuang lah kanai pecat lah, Mande. Toko tampek Buyuang karajo alah bangkrut, Mande. Alah payah kini, Mande. Jadi, Buyuang mintak maoh se ka Mande, Mande. Kalau ado Buyuang salah ka Mande, banyak manyusahan Mande, Mande. Maohan se Buyuang. Dan doaan se Buyuang, supayo Buyuang bisa salamaik se di rantau urang ko, Mande. Elok-elok se Mande di kampuang se, Mande. Kalau itu tu yo dak dapek lo aka dek Mande lai doh gitu. Cuman yo dek Buyuang elok-elok se lah iduik di rantau tu, di. Elok-elok tingga di situ, baa lai kan. Ayolah, Mande. Iyo, Buyuang. Kana-kana Mande di kampuang yo. Assalamualaikum. Iyo, waalaikumsalam. Eh, ngapain kau kemas-kemas barang, Yung? Aku mau pulang kampung rencananya, Bang. Ada apa? Aku dah rindu sama keluarga aku yang di kampung. Ada masalah apa kau? Aku dipecat, jadi aku nggak ada uang lagi hidup di. Eh, janganlah balik. Situasi sedang lockdown sekarang ni. Ya mau gimana lagi? Uang nggak ada lagi, Bang. Kasihan sama orang tua kau kalau balik kau. Ntar kena virus kau. Aku emang kasihan sama keluarga aku, tapi macam mana lagi? Aku dah nggak ada uang lagi, Bang. Eh, Uang, jangan cemas. Nanti aku bantu kau kalau soal makan. Jangan cemas. Ya, kalau soal makan dak bisa tu bantunya, Bang. Terus apa lagi kau pikir? Ya, aku cuman rindu banget sama keluarga aku yang di kampung, Bang. Ya, sabar aja dulu sampai aman situasi ini. Ya. Ya, sini aja dulu ya. Eh, kau udah salat? Belum, Bang. Eh, bawa salat dulu biar tenang hati kau tu. Ayo dah, salat bareng aja kita, Bang. Eh, abang udah siap tadi di jalan. Aku pulang kerja tadi. Ayo dah, aku salat ke masjid ntar. Eh, ya, abang istirahat dulu lah. Ya. Capek pulang kerja ni. Iya. Salah. Woi, ngapain lu? Ah, enggak ngapa-ngapain kok, Bang. Om, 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 om. Apa, Cil? Ada apa ni, Cil? Ni abang yang di konter tadi mau nyuri HP kita. Ah, iya, Cil. HP om mana, Cil? Dah, lepasin aja dulu, Cil. Abang curi, Bang? Iya, Bang. Abang sayang keluarga abang nggak? Iya, Bang. Aku sayang sama keluarga, Bang. Sebelumnya, saya minta maaf ya, Bang. Jadi begini, Bang. Kemarin kan saya kerja di konter tuh kan. Jadi, saya pengen pulang kampung gitu. Ternyata toko tempat saya bekerja itu udah bangkrut. Terus saya dipecat. Jadi, saya kekurangan biaya untuk pulang kampung. Jadi, inilah alasan saya untuk mengambil HP abang tadi. Jadi, saya minta maaf ya, Bang. Kalau abang sayang keluarga abang, jangan pulang kampung dulu, Bang. Sekarang ada virus corona. Ntar bang kalau pulang, abang bawa virus ke kampung abang. Ntar keluarga abang ketularan virus corona lagi. Iya, Bang. Aku salah, Bang. Abang baru kena pecat kan, Bang? Daripada abang mencuri, lebih baik abang kerja tempat aku. Di tempat aku ada lowongan kerja, Bang. Beneran, Bang? Aduh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, sebelumnya saya minta maaf kepada abang. Tadi karena saya udah nyuri HP abang. Ya, nggak apa-apa kok, Bang. Ini saya kembalikan HP abang lagi. Ini HP kamu nih, Cil. Dan terima kasih juga karena abang sudah mau menawarkan pekerjaan di saya. Ya, Bang. Abang besok bisa langsung kerja, Bang. Ya, baik, Bang. Sekarang mari kita pulang, Bang. Oke, Bang.